أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцуш дара Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадисах. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис галдоккхуш: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хӀара диъ хаттарца даза, аса хьесап дечу аса хьалха дӀавер вац иза аьлла. ХӀара диъ хаттарца даза уьтур вац цхьа а. Муьлхачу ду уьш аьлча, «عن عمره فيما أفناه», АллахӀ Дала шен латта букъ тӀехь яккха елла хилла йолу шен хенах лаьцна а, «وعن علمه ما عمل به», АллахӀ Дала шена делла хилла долуш долу Ӏилманах цуьнан царна хӀун Ӏамал-Ӏибадат дира а, «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه», тӀаьххьалерчу кхоалгӀа хаттар дара вай тӀаьххьалерчу шайх ма динарг, АллахӀ Дала хьуна делла хилла долуш долу даьхни ахьа муха а даьккхира, ахьа муьлхачу агӀор хьовза а дира аьлла, АллахӀ Дала вайга хоттун долуш долу кхо хаттар дийцира вай, хӀинца тӀаьххьара цхьа хаттар диснарг вай. Иза муьлха ду аьлча, бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху доьалгӀа хаттар: «وعن جسمه فيما أبلاه», эцу АллахӀ Дала хьайна делла хилла долуш долу и дегӀ, и дегӀ могушаллица а, ахьа хӀун дира, хӀун пайда бан хьаьжира хьо, АллахӀ Дела реза гӀерташ ахьа хӀун лелийра аьлла, оцунах вайга жоп доьхур долуш ду. Цундела, бусалба вежарий, доьалгӀа хаттар иза вай догӀмашех лаьцна, вай дегӀан могушаллех лаьцна а хоттур долуш ду сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Баккъала а хазар, АллахӀ Дала хьуна делла хилла долуш долу и хазар. «والبصر», эцу АллахӀ Дала хьуна делла хилла долуш долу а бӀаьрса. Иштта «والفؤاد», и дог а, и ша дерриге а, эцу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь а шегара жоп доьхур долуш ду боху. «سيسأل القلب عما وعاه من اعتقاد». Эцу даге хоттур ду сийлахь волчу АллахӀ Дала, эцу дагах жоп доьхур ду а, цуьнан чохь хилла йолуш йолу бусалба динехь йолуш йолу ойланах. «هل امتلأ القلب بحب الله وبحب رسول الله؟» И дог дуьзна дарий те АллахӀ Дела везарций а, АллахӀ Дела Элча везарций а? «وهل امتلأ ببغض الشرك والمشركين والباطل والمبطلين؟» И дог дарий дуьнен чохь долчу хенахь ширк ца дезаш, ширк деш хилла болуш болу керста нах ца безаш, галдаьлла хилла долуш долу ца дезаш дарий аьлла, эцу деге АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ду-кх. Цундела и хьайна Дела реза воцу хилла долуш долу хӀума хьан дӀадаккха, инкарло ян цхьа а агӀо бацахь а, цунна кӀелхьарвала цхьа некъ бен бац, и хӀун ду аьлча, хьайн даг чохь Делан дуьхьа эцу балхана оьгӀазвахар, эцу балхана реза ца хилар а. Иза хьоьгахь ца хилахь, и ца хиларна АллахӀ Дала вайга хӀоранге а жоп доьхур долуш ду. «وسيسأل السمع عن كل ما سمع». Иштта эцу АллахӀ Дала хьуна делла хилла долуш долу и хазар, оцунах хьуна мел хезна хилла долуш долу хӀума АллахӀ Дала хьоьга а цунах жоп доьхур долуш ду хьуна. Цундела массо а хӀумане ладогӀа мегар дуй, АллахӀ Дела реза воцу хӀумане ладогӀа мегар дуй те аьлча, ахь лам догӀур ду, хьайн дегӀан лаам хьалха а баьллачунах синкъерам а хилла, ахь лам доьхур ду Дела реза воцу хилла долуш долчу хӀуманна. Амма кхана догӀучу къематдийнахь эцу АллахӀ Дала вайга хӀоранге а хьарам долуш долчуьнга ла хӀунда доьхура аьлла, вайга жоп а доьхур ду-кх. Вай лам доьхур ду мотт эладитина а, гӀийбаташка, гӀийбаташ деш болчаьрца а охьа а хевшина. Вайша гӀийбат ца дахь а, хӀетте а АллахӀ Дала цаьрга ла хӀунда дийхира ахь? Царна инкарло хӀунда ца йира ахь? Я цаьрга дӀа хӀунда ца къаьстира хьо аьлла, юха а АллахӀ Дала вай хазарех жоп доьхур ду вайна. Доьхун дерг, жоп доьхун дерг мила ву, бусалба вежарий? КӀезиг къамел дац, АллахӀ Дела ву. Вай хӀора хьалха шена хьалха дӀа а хӀоттийна, вайга жоп доьхун долу сийлахь волу АллахӀ Дела ву. «وسيسأل البصر عن كل ما رأى». Иштта эцу АллахӀ Дала хьо шега ахь бӀаьрг мел тоьхна хилла долуш долчу хӀуманега а АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур долуш ду-кх. Ма доккха хӀума ду иза. Вайна хӀинца вай замангахь вай ца гуш, вай ца хьовсуш хӀума да ма дац, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Далла хьалха жоп дала вайн чӀогӀа йоӀарш хӀуьттур долуш ду-кх вай. Къаьсттина тахана и телефонаш лелош хилла болуш болу, и WhatsApp чухула массо а дуьненан массо а метте хӀумаш дӀаса а кхуьйсуш, Дела реза воцуш, нехан зударийн суьрташ а, кхин галдаьлла хила долуш долу хӀумаш а, эцу хьоьжуш, кегош, и Дела реза воцу сайташ хьайоьллуш, и белхаш беш хила болуш болчара дӀахоийла, дӀаяздеш хила. Цхьа а хӀума дайна дац, цхьа а хӀума дицдийр долуш дац, жоп деха цхьа а хӀума дуьтур долуш дац сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела ша шегахь йолуш йолу телефон, я АллахӀ Дела реза ван гӀертахь, Делан ниӀмат ду иза вай хьалха ма-дийццара. Амма АллахӀ Деле а вицвина, шена тӀехӀоьттина и АллахӀ Дела хилар, ша хьажаш волу долуш ду массо а хӀума дӀаерзош хилар, и дицдина шена луъург тӀехь и кегош валахь, иза телефон, и ниӀмат дац иза, иза фитнат ду-кх цуьнан. Бала бу цуьнан иза. Эцу хӀумано жоьжахатен чу вохуьйтур волуш ву-кх иза. Дуй и тахана аьлчи, хьан жимма цхьа ледарло яьлла хила волуш волу стеган и массо а хӀума хӀокху дуьненна йиъа-маьӀӀехь дӀадоккху, масалан, хьалоцур вай. Цхьаьна тӀера хача яьккхина аьлла цхьа ролик яра хьалхо кхуьйсуш. ХӀуъа бахьанийца яьккхина хуьлийла цуьнан тӀера иза. Яккхар нийса ду ца боху вай иза. Хьарам ду, и бакъо яц. Бусалба стаг оццул сийсазо. Цхьана а де бакъо яц и дан. И мух динехь вай бакъо юй цуьнга хьовса, дӀасакхийсар-м хьеха а ма де, и цуьнга хьовса бакъо юй вай, бусалба вежарий. Меттахь гучудолу-кх вай Делах кхерар. Цуьнга хьовса а бакъо яц. ХӀунда? Ӏоврат гуш ду цуьнга, гӀоллел лакхахь эгга Ӏоврат ду, эцу хьажа бакъо яц вай, цуьнан совнаха сийсазвина иза, цуьнах хӀума а дина, цуьнах самукъа а дала, цуьнах цхьа бохк а бина, и кхечахь хьакхуш, кхечахь дӀакхуш, иза ду и мотт эладита, и ша дерриге вай галдаьлларг, бусалба вежарий. Дела реза воцург дуй ма хиъинехь, ахь хьайга еанехь дӀайоккхийла, хьайга яийтина хила волчуьнга, хӀара Дела реза воцург хила долуш хӀума дӀасакхийсахь, АллахӀ Дала вайшинга жоп йогӀур дуй хаьий хьуна? Вай иштта вовшах весет деш ца хилахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дакъаздойр ду боху. Вай вовшах диканца весет деш ца хилахь, хӀара диканиг дела, хӀара вониг ма дела, вовшах нехь деш ца хилахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀума вайн юкъара дӀадалахь, аша мел чӀогӀа доӀанаш дарх, АллахӀ Дала жоп лур ма дац шуна боху. Цундела жоп луш нах бац вайн юкъахь. ХӀунда? Диканца вай, диканца омра деш дац вай, вониг ма де олуш дац вай. Вайн хӀоранна а лаьа вониг га хьажа, цуьнга ладогӀа. Хьехамашка ладоьгӀуш ду вай, амма вайна мел хезна хила долуш долу хьехам, хьадис, аят, вай хӀокху хьадисангахь кхоалгӀа, шолгӀа хаттарангахь ма-хиллара: «وعن علمه ما عمل به». Эцу АллахӀ Дала хьуна хаийтина хила долуш долу Ӏилма. Ӏилма хӀун ду? Хьуна хезна долу хьадис ду хьуна, хьуна хезна хила долуш долу хутба ду хьуна, ахь ладоьгӀна хила долуш долу аудио, ладоьгӀна хила долуш долу хьехам бу хьуна, ша дерриге хьадис, Къуръан хьуна хезнарг и Ӏилма ду хьуна. Оцу Ӏилманца ахь Ӏамал йира я ца йира, АллахӀ Дала вай хӀоранге жоп лур ду. Эцна дала жоп ца хилча, вай мича гӀур ду хаьий вайна? Эцу хаттарна жоп дала йиш ца хилча, дала жоп ца хилча, вайна хӀун хир ду хаьий вайна? Жоьжахати ю-кх вайга хьоьжуш. Цундела, бусалба вежарий, нисдой вай. Дела реза воцург дӀаса ма кхийси вай. Дела реза воцчуьнга бӀаьрг ма бетти вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бӀаьрг Ӏалашбинчарах дойла вай. Бакъдолуш, бӀаьрг Ӏалашбийр ма бац хьуна, баккъала АллахӀ Дела везачо, Делан элча везачо бен, аьлла-кх Делан гергарчу наха. Хьан ийман дузур дац хьуна, хьо АллахӀ Дела везар вац хьуна, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь хьуна цунах чам хаалур бац хьуна, ахь хьайн бӀаьрса хьарам долчух Ӏалашдаллалц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». ХӀай, Мухьаммад, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега боху, ийман диллина хила болуш болчаьрга, иштта «قل للمؤمنات», ийман диллина хила болуш болу божаршка, зударшка ахь дӀаалалахьаний, хьарам долчух шайн бӀаьрса Ӏалашде алалахьаний бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дела вай кхойкхуш ву-кх. Вай декхар хӀун ду? БӀаьрса Ӏалашдар ду-кх. И бӀаьрса дӀахецна мел ду? Вайна тахӀажжуд далур дац шуна, вай Ӏуьйра ламазехь жамаӀат далур дац шуна, вай деш хила долуш долу къинош бахьана долуш ма ду вай Ӏуьйранна гӀитта ца луш, вай тахӀажжуд ламаз ца дан далар бахьана и ма ду, вай Ӏуьйра ламазе жамаӀате ца дахкар бахьана хӀун ду? Делан гергарчу наха хӀун боху? Цхьана гела Делан гергарчу стагана тӀе а веана, со Ӏуьйранна гӀатта ца ло-кх аьлчи, цо аьлла-кх, ахь дийнахь деш хила долуш долу къинош бахьана долуш ца гӀаттало хьо аьлла. Вай мел деш ду уьш, гӀийбат вай деш ду, я и гӀийбат деш дац, цуьнга ладугӀуш вай ду, мотт эладитина ладугӀуш вай ду, массо а хьарам долуш долчу, массо а эшар мел йолу я ладугӀуш вай ду, тӀаккха дийнахь буьйсанна гӀитта ца ло-кх вай. Хьанна зе деш ду вай? Вай ваьш догӀмашна зе деш ду-кх вай. Вай денош хӀинца чекхдевр ма дай. Вай хӀинца чекхдевр, вай хьалхарнаш баларх терра, вай хӀинца кхелхар долуш ду. Вай деллачул тӀаьхьа вайн цхьа а хӀума хир долуш дац, тахана вай динарг бен. Цундела Дела реза воцу хила долуш ма Ӏадда а дитина, АллахӀ Дала вайга лоьхуш хила долуш долу хӀуманна тӀедеза деза вай. Со балхахь вай, со кӀадвеллий, ца веллий. Хьо кӀадвелла ца велла хуур дара-кх хьуна, воккхул ахча догӀу хьо буьйсанна Ӏуьйра ламазе волий аьлча. Цхьа а кӀадвелла хир вац, декхаш даьхкина, вай маьждиге догӀур дара. Цундела, бусалба вежарий, хӀоранне а кхаъ шегахь моццул дин ду. Амма бакъдолуш, кху хаттаршка сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга жоп доьхур долуш ду. Дала жоьпехь нисдойла вай. فهل يا ترى لا يسأل العبد بين يدي الرب سبحانه عن هذه الجوارح فحسب؟ Вайна моьтту те, и бӀаьрса а, и хазар а дагах лаьцна, кхин вайгара жоп доьхур дац вай дегӀан меженашха? Бакъдолуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀора дегӀан меженга и юьстахуьлуьйтур йолуш ю-кх. Ша дуьнен чохь латийна хила долуш долу къа хӀора дегӀан межено оцу АллахӀ Деле: «Я АллахӀ Дела, хӀокхахь, хӀокхахь, эцу хенахь хӀоккхул къа дира ас», – бохуш, и хӀора дегӀан меже хьайна тӀехь тешалла дечу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, йоккха юьхьӀаьржо ю-кх иза. Хьан бӀаьрсано хьуна тӀехь тешалла дийр ду хьуна. Хьан хазаро хьуна тӀехь тешалла дийр ду хьуна. Хьан даго хьуна тӀехь тешалла дийр ду хьуна. ГӀуллакх даьхча ахь куьг кховдийна, хьан куьйгаш хьуна тӀехь тешалла дийр ду хьуна. ГӀуллакх даьхча ахь ког баьккхина, хьан когаш хьуна тӀехь тешалла дийр ду хьуна. Иштта йисина хила йолуш йолу меженаш, массо а межено ша къа латийна хила йолуш йолу, хӀокхахь къа латийна ша сийлахь волу АллахӀ Дела аьлла, хьуна тӀехь тоьшалла дийр ду сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къуръан чохь боху: «اليوم نختم على أفواههم», ша хьесап дечу хенахь, оцу къематдийнахь церан бетош дӀа а къевлина, «وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون». ТӀаккха церан куьйгаш, когаш шаьш лелийна хила долуш долу латта букъ тӀехь, Дела реза воцуш лелийна хила долуш долчу хӀуманца тешалла дийр ма ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу АллахӀ Дала вай дегӀан меженаш йистхуьлуьйтур йолуш ю кхана догӀучу къематдийнахь. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون». Хьа а гулбина, тӀе а гулбина, цхьа а вадар воцуш, цхьа а къайлаха вер воцуш, Делан мостагӀий кхана догӀучу къематдийнахь тӀебалор бу-кх. «حتى إذا ما جاءوها», тӀаккха уьш хьесапана тӀебалийначу хенахь, «شهد عليهم», оцу догӀмашна тӀехь, оцу нахана тӀехь тешалла дийр ду-кх, хьан, «سمعهم», церан бӀаьрсано а, «وأبصار», церан хазаро а, «وأبصار», церан бӀаьрсаш а, «وجلودهم», церан дилханаш, «بما كانوا يعملون», шаьш латта букъ тӀехь летийна хила долуш долу къинош тешалла дийр ду-кх. ХӀун дан деза вай, бусалба вежарий? Вай тоба ца дахь, вай догӀмаш вайна тӀехь тешалла дийр долуш ду-кх. Хьо мел хьажа хила йолуш йолу хӀума, ахь ла мел доьхна хила йолуш йолу хӀума, ша дерриге а хьан ларо, хьан бӀаьрсо хьуна тӀехь тешалла дийр долуш ду-кх. «وقالوا لجلودهم», тӀаккха оцу меженашка эр ду боху и меженаш йош волчо: «لم شهدتم علينا؟» Вай тхуна тӀехь тешалла хӀунда де аша аьлла. Тхуна тӀехь тешалла хӀунда де аша аьлчи, оцу дегӀан меженаш эр ду боху: «قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء». Массо а хӀума йистхилийтина хила волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Дала йистхилийтира-кх шаьш аьлла. «وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون». Дуьххьара шу кхоьллина хила волуш волу, оцуьнга шу доьрзур долуш ду-кх. Ткъа, бусалба вежарий, цхьа а шеко йоцуш, нагахь санна вай доггах тоба а дина, баккъала а вай даллалц АллахӀ Деле вайн гечдар ца дехахь а, къинош летийна аьлла, дуккха къинош летийна вай, оцунах баккъала а тоба ца динчул тӀаьхьа, цхьаьллиг цхьа хӀума къайладахана дац шуна, цхьаьллиг цхьа хӀума дицделла а дац шуна, цхьа а вицвелла вуьсур воцуш, кхана долчу къематдийнахь хӀора а шена-шена хьесап дийр долуш ду-кх вайна. Дала дайа хьесап динчарах дойла вай. Цхьаболчара мотталло тӀаккха дуьненан рицкъ лахарехь дегӀ кӀаддан мегар дуй, дац аьлла. ХӀан-хӀа. Рицкъ лаха боху хьоьга исламо, бусалба дино. Хьайн рицкъ лаха, амма и рицкъ киснахь хилийталахьаний, даг чохь ма хилийталахьаний боху-кх. Оцу АллахӀ Дала хьайна ахь цхьа бахьанаш а лелийна делла хила долуш долу рицкъанах дош долу хьакъ ма эшаделахьаний, амма кхин дисина хила долуш долчуьнгахь тажир, хьайн йохк-эсал лелайойла, وعمر, хьайн луъу гӀишло йойла, واجمع المال من الحلال, хьанал хилча хьайн ма тов гулдойла хьайн даьхни. Делахь а, везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дела оцу даьхнех дош долу хьакъ и диц ма дойла хьан. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعم المال الصالح للرجل الصالح». Ма шен меттехь дукха цӀена хила долуш долу даьхни цӀена хила волуш волчу лайгахь баха. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان همه الآخرة جعل الله غناه في قلبه وجمع عليه شمله وأتته الدنيا وهي راغمة». Шен эхартан болх а, эхартан кечам бар, и хӀума хьалха даьккхинарг мила валахь, оцу АллахӀ Дала деган бахам лур бу цунна. Шена АллахӀ деллачуьнца тоам беш, ша вехаш хеташ, иштта кхачаме вара, и ойла лур ю цунна Дала. Цуьнан дуьненан белхаш АллахӀ Дала массо а агӀор дӀа а нисбийр бу цунна. Амма, ومن كانت الدنيا همه, шен дуьне бен кхин цхьана а хӀуманна бала а боцуш, эхарт дицдина, АллахӀ Делан хьакъаш дицдина, массо а дицдина, шен дегӀан лаамаш а, шен дуьне хьалха а даьккхина, нагахь санна и лелаш волу АллахӀ Дала и къелан шина бӀаьрг юккъе дӀахӀоттор ю цунна. Мел дукха даьхни делча а вуза ца вузуш, мел дукха даьхни делча а, мел дукха диъча а там ца хуьлуш, АллахӀ Дала и цамгар лур ю цунна. وفرق عليه شمله, цуьнан дуьненан белхашкахь массо а агӀора болх галбоккхур бу цунна. ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له, цунна леринчул совдаьлла, кхин рицкъ а хир дац цунна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, хӀораммо а хӀинца хаттар дан деза-кх вай. Тахана велахь хьо, вела а велла, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайга тахане хаьттича, хьан кечо йина хӀун ду, оцу АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушаллица АллахӀ Дела реза вахийташ ахь хӀун дина, хӀораммо а шега хаттар дала деза-кх вай. ХӀораммо шега хаттар дала деза вай, хьанех, тахана хьан дахар чекхдолуш ду хьуна, сарахь хьо дӀакхелхар волуш ву хьуна аьлча, вай хӀора маццул кеча ву. ВаллахӀи, со-м вац цхьа а грамм кеча. Ма кечам бан безаш ду вай, бусалба вежарий. Ма кӀезиг ду вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат. Массо а хӀума дуьне агӀонга дӀа а хьовзийна. Я Дела хьехо дезаш хила долуш долу и дай мотт а эхартана пайда а ца оьцуш, дуьне дуьйцуш. Массо а вайна пайда хин мел боцу хӀумаш дуьйцуш. Вайна шега хьажарх зе хилар доцург пайда хин боцу массо а агӀор хьоьжуш, оцу АллахӀ Дала делла хила долуш долу денош эрна дӀадохуьйтуш ду-кх вай, бусалба вежарий. И дӀадохуьйтуш хилар хӀун ду? ТахӀажжудан ламазан гӀуьттуш нах мел кӀезиг бу вай? Ӏуьйра ламазан жамаӀате лелаш нах мел кӀезиг бу вай, бусалба вежарий? Оцо хьан гойту вай буьйсанна гӀиттина ца хиларий, вай дийшина хиларий, бусалба вежарий? هل أبليت جسمك في طاعة الله؟ Оцу АллахӀ Дала хьайга хаттарна кечам белахьний, оцу АллахӀ Дала хьоьга хоттур ду хьуна, АллахӀ Ша реза ван гӀерташ, хьайн дегӀан могушаллий Ша хьуна елла хила йолуш йолу, оцуьнца хӀун дира ахь аьлла. Ӏуьйра ламазана ца гӀатталуш хила волчо тӀаккха Далла хьалха хӀун эр ду те? Ӏуьйра ламазан жамаӀатам хьеха а ма е, ша хьала гӀеттинчу хенахь дан мегар ду и Ӏуьйра ламаз бохуш, 11 даллалц вижина а Ӏийна Ӏуьйра ламаз деш хила волчо, оцу АллахӀ Далла хьалха хӀун эр ду те? И стенга сатуьйсуш ву те? Ма доккха хӀума ду иза. سل نفسك الآن فيما مضى من عمرك. ХӀинца хьайга хаттар делахьний, хьайн дӀадахана хила долуш долу дахар. 50 шара хьо ваьххехь, хьо 15 ваьлчхьана дуьйна хила долуш долу 35 шара чохь АллахӀ Дела реза варехь дукха пайда бина те ахь? АллахӀ Дела реза варехь и дукха долу хан, и дукха агӀо хьовзийна те ахь? Я ахь хӀун зе дина те, АллахӀ Дела оьгӀаз вахийтина те, хӀораммо шега хаттар дан деза вай. هل أعطاك الله نعمة هذا الجسم لتعصي الله بها أم لتطيع الله بها؟ Оцу АллахӀ Дала и могушалла, АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш йолу и могушалла, хьо ваха а, ва а, миччахьа а, хьайгахь дегӀан ницкъ болуш, оцу АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушалла, оцу АллахӀ Дала шена Ӏеса хилла, боьха лела елла аьлла хеташ ву хьо. Амма АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан делла ма ду хьуна и дегӀ. АллахӀ Дала шена Ӏибадат дайта, хьоьга тахӀажжуд ламазашкахь, боданашкахь хьо хьалагӀиттийта белла бу хьуна и ши ког. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьехавайта белла бу хьуна и мотт. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша кхоьллина хила долуш долу стигланаш, лаьттанашка хьежа а хьоьжуш, Шен сийлалла, возалла, Шен ницкъ моццул бу хаийтархьама, эцна делла ду хьуна и бӀаьрса. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан деша делла ду хьуна и бӀаьрса. Ай, бусалба вежарий, эцу массо а хӀуманах сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга жоп лур ду. Ибн Ӏаббас ма аллара, Дела реза хуьлда цунна: «إن للطاعة نورا في الوجه». И АллахӀ Дела реза ван гӀерташ Ӏамал-Ӏибадат дарий, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларех цхьа асар ю аьлла-кх цо. И хӀун асар ю аьлча, цуьнан юьхь тӀе хьайолу-кх иза. Нуьре хуьлу цуьнан юьхь. «ونورا في القلب», иштта даг чохь нур хуьлу цуьнан. «وسعة في الرزق», АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу даьхни, и мел кӀезиг далахь, и боккха бахам хеташ хуьлу-кх иза. «وقوة في البدن», АллахӀ Дала дегӀан ницкъ ло цунна. «ومحبة في قلوب الخلق», оцу АллахӀ Дела кхечу халкъана везар ло иза. «وإن للمعصية», баккъала а, Ӏеса хӀумаш леладарий, цуьнан ю-кх вон асар. «سودا في الوجه», юьхь бос байна хир ву иза. «وظلمة في القلب», даг чохь бода хир бу цуьнан. «وضيقا في الرزق», ризкъангахь гатто хир ю цуьнан я гатто яцахь а, беркат хир дац цуьнан. «وضعفا في البدن», дегӀан ницкъ хир бац цуьнан. «وبغضا في قلوب العباد», Делан гергарчу нахах безам дӀабер бу-кх цуьнан. Делан гергарчу нехан безам хӀокхунах дӀабер бу-кх. Цундела, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала и диъ хаттар вайга хоттур ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вайн билгалдаьккхина, цундела вай ойла ян еза, АллахӀ Дела реза воцу хӀума леладалале хьалха, ас АллахӀ Дала хӀокхунга хьаьжча хӀун жоп лур ду те? Ас АллахӀ Дала хӀокхунга ладоьгӀча ас хӀун жоп лур ду те? Дела реза воцу хилча волчу агӀор дегӀан меженаш ас меттах яхахь, АллахӀ Дале ас хӀун жоп лур ду те аьлла, хӀораммо а цӀе Ӏеса хилале, Ӏесалла шегара йожале хьажа ойла ян еза вай. Амма хьайгара ледарло яьллехь, Делан къинхетамах дог ца дуьллуш, хьо верзийла сийлахь волчу АллахӀ Далла тӀе, ахь дойла баккъала хила долуш долу тоба, бакъдолу сийлахь волу АллахӀ Дела вай дегнашкахь дерг хууш ву, вай деш хила долуш долу тоба моццул доггах ду хууш ву иза. Нагахь санна вай тоба баккъала а далахь, сийлахь волу АллахӀ Дела комаьрша ву иза, къинхетаме ву иза, шен лайца кӀеда-мерза ву иза, цара мел даккхий къинош динехь а, цара шайн тоба доггах а динехь, и тоба цара лара а динехь а, сийлахь волу АллахӀ Дела гечдеш ву-кх вайн хӀоранна а. Ма къинхетаме ву-кх АллахӀ Дела. Сийлахь волу АллахӀ Дела вай дукхахдерш дийшина Ӏачу хенахь, сийлахь волу АллахӀ Дела боданашкахь кхойкхуш ву вайга: «أنا الملك، أنا الملك». Ша ву паччахь, ша ву паччахь. Вайн элчан хьадис ду хӀара: «من ذا الذي يدعوني فأستجيب له». ХӀинца мила ву шега боданашкахь гӀеттина, шегара доӀанаш деш, шега доьхуш мила ву те, ша цуьнан доӀанна жоп лур ма ду. «من ذا الذي يسألني فأعطيه». Мила ву те шега цхьа хӀума доьхуш, ша цунна лур ма дара иза. «ومن ذا الذي يستغفرني فأغفر له». Мила ву те хӀинца шегара дийлинчух къиношах дохко а ваьлла, шега тоба деш верг мила ву те, ша цуьнан къинош гечдийр ма дара. «فلا يزال كذلك حتى يضيء الفجر». Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сийлахь волу АллахӀ Дела вайга кхойкхуш ву боху-кх, и сатассалц Ӏуьйра хан тӀе кхаччалц и АллахӀ Дела иштта вайга кхойкхуш ву боху-кх, бусалба вежарий. Вайна хӀун оьшу сийлахь волу АллахӀ Дела вайга кхойкхуш хилча, оцу боданашкахь Ӏала а гӀиттина, вайна деззарг дехчахьана довлуш ду-кх вай, бусалба вежарий. Оцу АллахӀ Делаца долуш долу хӀума вай дӀанисдичхьана, оцу АллахӀ Делан дозанаш тӀехь вай хила ма-деззара дӀанисделчхьана, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна деззарг, вайна дагадеанарг, ца деанарг лур долуш ду-кх вайна кху дуьнен чохь, эхартан хьала а охьа а лур дара вайна. Цундела, бусалба вежарий, тобанаш дан деза вай, Дела реза воцуш хьоьжуш хила йолуш йолу хӀумаш, дӀасакхоьхьуьйтуш хила йолуш йолу хӀумаш, и мотт эладитта, хӀинца нахана къамел юкъара жима лагӀ а даьлла, телефончухула даьлла иза, бусалба вежарий. Мотт эладита ду шуна нехан хӀума кхечуьнга дахьийтар, цуьнан хӀума хӀокхуьнга дахьийтар, доцчун сакхтал дога яхьийтар, доцчун сакхтал эцца яхьийтар, иза мотт эладита ду шуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мотт эладита лелош хила волуш волу стаг ялсамане чу гӀур вац аьлла шуна. Цундела вай меттана вай дола ца дахь, вайн ялсамане хир йолуш яц шуна, бусалба вежарий. Вай боданашкахь дийшинахь, вайн ялсамане хир йолуш яц шуна. Цхьа Делан лайш хьайоккхур ю вайгара ялсамане, вай Ӏийр ду тӀаккха, сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха, хӀокху диъ хаттарна жоп дала цхьа а жоп доцуш Ӏийр ду вай. Цундела самадовла деза вай, юха а и хьадис карладоккхуш, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диъ хаттар дан цхьа а вуьсур вац боху кхана догӀучу къематдийнахь. «عن عمره فيما أفناه», АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу кху лаьтта букъа тӀехь хан-заманах лаьцна хоттур ду цуьнга. «وعن علمه ماذا عمل به», оцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу Ӏилманах, кху цуьнан Ӏамал-Ӏибадат дира я ца дира аьлла, цуьнга хоттур ду вайга. ШолгӀа хаттар. КхоалгӀаниг: «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». АллахӀ Дала и даьхни хьо мичара делира, ахь муьлхачу агӀор хьовзадира иза. ДоьалгӀаниг: «وعن جسمه فيما أبلاه». Оцу АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу и дегӀ, и дегӀан могушалла мича агӀор хьовзийра аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀоранге а, цхьа а юкъара валар доцуш, цхьа а вицвар доцуш жоп дохур долуш ду, бусалба вежарий. Ма доккха де хир ду иза. Тахана баш вай кхоьруш хир дац, тахана вай баш ойла еш хир дац, оцу денахь когаш тӀехь Ӏа а ца делла, голаш тӀе охьаэгна хир ду-кх вай, бусалба вежарий. Оццул чӀогӀа кхераме де ду-кх иза. Цундела ойла ян еза шуна, ойла ян еза шуна, Дела реза воцург Ӏаддита деза сийлахь волчу АллахӀ Дала, кхана долчу къематденахь дай хьесап динчарах дойла вай. Дай хьесап динарш муьлш бу, бусалба вежарий? Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца шен цхьа лайш, цхьаболу лайш, хьесапан тӀе а балийна, царна хьесап дӀадоладалале хьалха ша гечде аьлла, цуьнан хьесап а ца деш, цуьнан Ӏамалш кега а ца еш, цуьнан къинош кега а ца деш, и цуьнан къинтӀера а ваьлла, и ялсамане чу вахийтар ду, Дала эс тобанах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ